peu m'importe les vies. Je traque nos ennemis. Je commence, c'est mon droit, les combos, les combats. On se livre au carnage, refusant tout partage. Au sort de décider lesquels seront sauvés. Mais moi, toujours, je mènerai la danse. Ni pardon, ni clémence. La mort de Polynice a pour un temps arrêté nos ennemis, mais, vois-tu, le riposte ne va pas tarder. Je sais que d'autres qui le soutiennent, dans le secret de leur cœur, se lèveront bientôt pour le venger. Laisse-nous. Polynice avait rejoint les factieux. Je veux que nul ne lui donne un tombeau, qu'on le laisse non enseveli, que son corps soit honteusement déchiqueté par les oiseaux carnassiers, par les chiens, lapidé par la foule. Qu'as-tu donc à m'apprendre de si grave que tu prennes autant de précautions pour me l'annoncer? C'est que le danger rend prudent. Et alors? Elle est allée chercher des tracts qu'elle voulait distribuer au peuple. Ah, des tracts? Des tracts contre moi? Tu appelles donc le peuple à se révolter contre moi? Mon frère est mort. Je dois continuer le combat. Ceux qui se battent pour cette terre ont raison, nous leur avons tout pris. Le danger, d'où qu'il vienne, doit être éradiqué. Le contrôle total n'est qu'à l'heure. Tu ne te soucies que de toi-même. Je reconnais bien là le langage de ton père, c'était un beau parleur lui aussi, mais tu sais où ça l'amenait. Mais il ne sert à rien de discourir. Les lois sont faites pour être respectées. Quand une loi est inique, on se doit de ne pas l'appliquer. Tu connais le châtiment réservé aux traîtres? La mort. Moi qui arrive au bout du chemin, je compte les jours qui me restent en espérant arrêter le temps. Et toi qui as l'avenir devant toi, tu oses parler de mort. Qu'est-ce que tu sais seulement de la mort? La vie a passé si vite. Me voici au bout du chemin. On se croit éternel, mais on est tous mortels. Personne n'est épargné, on doit tous y passer, riches ou pauvres, jeunes ou vieux. Un jour s'interrompra la ronde, c'est la seule loi jusqu'en ce monde. On vit au jour le jour, et en tous en son cours, on se croit éternel, mais on est tous mortels. Chacun de nous arrivera le bout du chemin. Et chaque minute qui passe me rapproche de la fin. Suspendre les heures, oublier la peur, pouvoir un instant, arrêter pourtant le temps. Ton tête pincée et je te sauverai. La France qui a donc amené sa grande révolution. Oh oui, l'égalité, me foutaise. Les riches y sont-ils moins riches et les pauvres moins pauvres? Cela s'appelle démocratie. Mais c'est un mot étranger à ton vocabulaire. Ah, tu as raison, c'est un mot, un leurre, une utopie. Regarde autour de toi, Antigone. Beauté, c'est toujours donner le pouvoir à quelqu'un et c'est toujours à une classe d'élite. Mais ce sont ses représentants. Ils peuvent faire entendre leur voix. Pauvre idiote. Mais si tu donnes le pouvoir au peuple, on court tout droit à l'anarchie. Non, la démocratie porte en elle les germes de sa propre destruction. Un peuple a besoin d'être dirigé. Cette terre nous appartient depuis des siècles maintenant. Et j'écraserai sans répit ceux qui chercheront à nous la prendre. Moi, je n'accepte pas la guerre. Je préfère l'amour. Viens, va donc aimer les morts. Rejoins-les si ta nature est aimée. C'est pas une femme qui va commander. Garde! Emmène-la dans sa chambre et surveille-la. De peur qu'elle ne s'échappe, voyant la mort s'approcher. En prison, les rebelles, les vagabonds en prison.
prison. Ceux qui perdent la raison, châtiment. Pour les désobéissants, châtiment. Pour ceux qui sont différents, et supplice. Pour les voyous, leurs complices, oui, supplice. Sans pardon ni armistice, puis la mort. Pour ceux qui complotent encore, oui, la mort. Pour ceux qui se croient forts. Tu ne voudrais tout de même pas que je cède devant une femme? C'est elle qui a choisi d'être mon ennemie. Je dois la tuer. Elle sera pendue. Pas de faveur pour les membres de ma propre famille, sinon où serait ma crédibilité? Et ta passion efface ta raison. Toutes tes paroles sont pour elle. Et pour toi aussi, pour moi. Jamais tu ne l'épouseras vivante. Toi aussi, tu es contre moi? Toi que je n'ai jamais entendu durant toutes ces années. Voilà que tu te mêles de faire entendre ta voix. Cette petite sotte vous a tous monté contre moi. Tout le peuple dit le contraire. Je devrais laisser la rue commander, c'est ça. Le pays ne t'appartient pas. Mais n'en suis-je pas responsable? Tu n'en es pas propriétaire. Il ne sais-je pas mieux que quiconque ce qui doit se faire ou pas, qui commande à la fin? Tu finiras seul, Créon. Tout seul. De toute façon, on est toujours seul quand on détient le pouvoir. Depuis mon plus jeune âge, j'ai rêvé de pouvoir. Et mes rêves d'enfant étaient rêves de gloire. J'ai voulu, contre tous, me trouver au sommet. Je ne pensais qu'à ça. Chaque jour que Dieu fait, je n'avais pas d'amis, personne pour m'aimer. Et sous de faux semblants, combien d'hommes m'ont trompé. J'ai rendu coup pour coup, et j'ai trahi aussi. Et de la solitude, j'en ai payé le prix. Je suis seul, j'ai toujours été seul. On me craint, on me hait, mais de l'amour, jamais. Je suis seul, oui, je suis toujours seul. Je me crois respecté, mais je suis détesté. C'est ma vie d'être assis sans amis. Je suis seul, toujours seul. Vous savez ce que c'est? Hein? Eh bien, réponds. C'est toi? Toi qui as donné cette vidéo à mon garde? Eh, regarde-moi, pauvre innocent. Tu pensais qu'il te l'aiderait? Il est mort de trouille. Il est mort de trouille à l'idée d'être contre moi, alors il s'est empressé de tout me raconter, espérant ainsi échapper à mon courroux. Vous jouez à vous faire peur, c'est ça? Oui, bien sûr. Hein? À la guéguerre. Est-ce que vous savez seulement ce que c'est que la guerre? On sait en tout cas que toute guerre est politique. Ce sont les chefs qui envoient leurs hommes se faire tuer pour servir leur propre cause et pour assouvir leur soif de pouvoir, de puissance et de gloire. Tu crois à toutes ces fadaises? Ah, ma pauvre Antigone, qu'est-ce que tu espères? Hein? Dénoncer ton pays? Oh, ces étrangers s'en moquent complètement. Oh, bien sûr, ils crieront au scandale, puis 2 jours après, hein, ils retourneront à leurs occupations. Je les connais, moi. Oui, moi. Moi, j'ai été invité par leurs dirigeants. J'ai vu des gens mendier partout dans la rue, des femmes, des enfants dormir sur des cartons, et d'autres parqués dans des camps ignobles, oui! Chez nous, tous ont à manger et un toit au-dessus de leur tête, oh, même si c'est pas luxueux. Je suis cruel, mais je dois remplir mon rôle. On n'a pas le choix quand on a le pouvoir.
On se doit d'être fort, ne pas se laisser aller aux sentiments. Je tiens mon pays à bout de bras. Et c'est ma force qui donne de la cohésion à tous ces peuples différents qui y vivent. Mais tu peux être fort et juste. Tu ne céderas pas. Très bien. Tu n'avais qu'à rentrer dans les rangs. J'oubliais tout, mais non, tu es là, têtu, obstiné à mettre l'État en péril. Très bien. Tu vas connaître ton châtiment. Tu ne seras pas mis à mort. Non, il ne sera pas pendu, je l'ai promis à un moment, hein, à Eurydice. Non, tu seras enfermé dans la prison, la pire du pays. Celle-là même dont tu parles si bien dans votre vidéo, là. Hein. Et là, tu pourras réfléchir à tes actes en attendant que la mort ne vienne te délivrer. La mort que tu finiras par me supplier de t'accorder. Crois-tu me dompter, t'insurger, braver mon courroux? Je peux, tu le sais, sans procès, te voir à mes genoux. Adieu, tes idées insensées de paix, de liberté. Je suis le plus fort et ta mort n'y pourra rien changer. Mon chemin, peu n'importe les menaces, faut savoir regarder son destin en face. Mieux vaut mourir. Je te briserai, Je préfère en finir. je te briserai. Tu peux me mettre en cage, je trouverai le courage. Va derrière les barreaux, Ce sera mon tombeau. je suivrai mon chemin, peu m'importe les menaces, faut savoir regarder son destin en face. Emmène-la vers son sort, mais surtout n'oublie pas de lui enlever sa ceinture, car je ne voudrais pas qu'elle échappe ainsi au châtiment que je lui ai réservé. Exécution. Les ennemis sont laminés. Et ce que je viens de faire à ma propre nièce, eh bien ça, croyez-moi, ça va finir de les calmer pour un bon moment. Cassandra, tu es où, ma chérie? Cassandra? Bon, Cassandra, Cassandra! Allez, viens, viens me réconforter. Et toi qui sais lire l'avenir, me vois-tu un destin radieux? Je ne te cacherai pas la vérité. Es-tu prêt à l'entendre? On ne va pas contre son destin, c'était écrit depuis la nuit des temps. C'est trop facile, Créon, d'accuser le destin. C'est toi le responsable. Malheureux que je suis. C'est moi? Moi? Moi qui suis cause de tout ça? Je n'ai plus rien. Tous détournent le regard de moi. Je n'ai plus rien, moi. Plus rien à attendre de personne. Je rêvais de gloire, de pouvoir. C'est ça, hein, à cause de mon orgueil. Ma famille est décimée. Mais je suis seul. J'ai toujours été seul. On me craint, on me hait, mais de l'amour, jamais. Je suis seul. La partie est jouée, Créon. Tu as perdu. Échec et mat. C'est vrai, vous pourrez, c'est juré, faire tout ce qui vous plaît. Jamais, plus jamais, vous n'aurez à trembler, vous cacher. Maintenant oubliez, Maintenant, effacez, regardez en face. l'avenir. Un jour nouveau va se lever, en partant tous bientôt. La liberté, on ne sera plus en cage. Et on reprend courage, fêtons ce renouveau, oublions tous nos maux. Oui, on doit oublier, Pas sans moi, nos traces. c'est ma loi, Regardez, l'avenir en face. Bien sûr,
fallait quelqu'un à forte stature, à forte présence pour incarner Créon. J'ai pas pu trouver mieux que Didier. Didier, c'est un acteur, vous avez pu voir, hors pair. Il a vraiment une présence scénique extraordinaire. Il a donné toute sa vie, toute son énergie à Créon. C'est un dictateur superbe. Un rôle de composition, parce que dans la vie, il n'est pas du tout comme ça. Et c'est un habitué des comédies musicales, ça se sent. Il a joué dans Les Misérables, par exemple. Didier Cluzel.